Correct. Iyo po. Number one, ang pinaka-pigataram ko na never pa nindong ginibo ang National Assembly sa Albay. So parang it's about time. Mhm. Baka sabi ko ini na ang tamang oras. And syempre, aramtaman iyan na talagang magiging interesado ang kadaklan sa mga vice governor na makadigdi po sa Bicol region. Most especially, pag sinabi ka Linda na idarami sa Bicol, ang primerong nahihiling nindang potential na mapagwat ang National Assembly sa ang Albay. Kaya aramtaman na araman iyan Linda, bako naman doon po ang Albay. And ako kitang pwedeng mai-offer, lalo na ngunya na nagabalik na po ang turismo, very na po kita sa promotion, para magpasiriring po digdi sa Albay. Kaya sabi ko, ini na ang tamang oras. So, bako lang sa mga lugar, aramo po sa Vice Governor's League. Sabi ni Press, ang pinaka-importanting tigihiling dyan, number one, dapat masiram ang pagkaon. Yun. Parang secondary na lang ang lugar. Iyan ang pinaka dapat siguraduhin mo na magiging bastante ang pagkaon para sa tuyang mga vice governor. Sabi ninda, bibihira man baga paano na nagkakaigwang time ang mga vice governor na talagang magstay sa sarong place na mga 3 days. So dapat ngayon, sulit na sulit, talagang relaxation for them. And then syempre may maray na katurugan. Yan ang Minda. And sabi nila, kung ano ang mga lugar na dudumanon, ikatulunan sa na iyan. So, very particular po, kitinda about sa food, kaya nga nagkaigwa naman bagang si-press kang mga food na talagang Arugang Bicol Express, yung mga pinagmamalaki natin, Yes. ice cream, kung mga ano-ano, talagang in-entertain me siya para lang talaga mag-decision sinda na next year, itao po sa tuya ang National Assembly kang Vice Governors League of the Philippines.